Khalil Gibran, le prophète. La beauté. Un poète dit alors : « Parlez-nous de la beauté. » Il répondit : « Où chercherez-vous la beauté et comment la trouverez-vous si elle n'est pas elle-même votre chemin et votre guide ? Et comment parlerez-vous d'elle si elle n'est pas la tisserande de vos paroles ? Les blessés et les offensés disent : la beauté possède douceur et bonté. Elle marche parmi nous telle une jeune mère un petit intimidée par sa propre gloire. Les passionnés disent : non, la beauté est liée à la puissance et à la terreur. Telle la tempête, elle secoue la terre sous nos pieds et le ciel au-dessus de nos têtes. Les fatigués, les épuisés disent : la beauté n'est que doux murmure, elle parle dans notre esprit. Sa voix vacille devant nos silences comme une faible lueur qui tremble de peur devant les ombres. Les impétueux disent : nous l'avons entendu hurler dans les montagnes, et à ses cris se mêlait le martèlement des sabots et le battement des ailes et le rugissement des lions. La nuit, les gardiens de la cité disent : dès l'aube, la beauté s'élèvera à l'est. À midi, les laborieux et les voyageurs disent : nous l'avons vu se pencher sur la terre par les fenêtres du soleil couchant. En hiver, les prisonniers de la neige disent : elle arrivera avec le printemps en sautant par-dessus les collines. Et dans la chaleur de l'été, les moissonneurs disent : nous l'avons vu danser avec les feuilles de l'automne, une traînée de neige dans les cheveux. Toutes ces choses, vous les avez dites de la beauté. Mais en vérité, vous parliez moins d'elle que de vos besoins insatisfaits. Et la beauté n'est pas un besoin, mais une extase. Elle n'est ni une bouche assoiffée, ni une main vide tendue, mais plutôt un cœur enflammé et une âme enchantée. Elle n'est ni l'image que vous voudriez voir, ni le chant que vous souhaiteriez entendre, mais plutôt l'image que vous voyez en fermant les yeux, le chant que vous entendez en vous embouchant les oreilles. Elle n'est ni la sève dans l'écorce ridée, ni l'aile qui accompagne la serre, mais plutôt un jardin éternellement fleuri, une troupe d'anges éternellement en vol, peuple d'orphalaises. La beauté est la vie quand celle-ci dévoile son visage saint. Mais vous êtes la vie et vous êtes le voile. La beauté est l'éternité qui se contemple dans un miroir. Mais vous êtes l'éternité et vous êtes le miroir.